can almost see it, that dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying you'll never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost with no direction. My faith is shaken, but I gotta keep trying. Gotta keep my head held high. There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Htang le shi chyu le yu jang. Ain't about what's waiting on the other side. It's the climb. The struggles I'm facing, the chances I'm taking, sometimes they knock me down, but no, I'm not breaking. I may not know it, but these are the moments that I'm gonna remember. Just gotta keep going. Mawlakyin mare hpung nawku Htingnu ma sai jawng ni gaw hkap nang du, lung seng sa htu hkap nawng daw jawng na ma re. Nam maw bu ga hka lap hpung. Dai ni gaw 2017 April shata, 2026 bat hpang 9 ya shani rai nga ai. Dai na gaw masha 37 tup rai nga ai. Dai na gaw 40, dai na gaw 37. Aten jaw na ap nawng daw jau nga ai ni rai nga ai, ndai ni gaw. There's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes you're gonna have to A sha ra myang la. Pat tu hkana ma gaw. Wa, ai, good, very good. Ikit da jut ye. Nyam bai, nyam bai. အမှန်အကန်နဲ့ကို အကြံခံမပါ။